Temo ya kabere amaya chinsa isato chabono butuko nigo tukora kwanera magendro yageni tukoba kwanikiwa ase chiwodi cheito ainwe abana inchini numo tutumanga inwa baraje bono karato rototera abarai baito kirokende mu bayinyorie nande munyare kuba muko batebenga bace binyora se bari batari guce binyoro aboigo ase mukwe murungania tonyara ko batoko baikeria chiriboti chaino right ragobaya bono mheshimiwa wodi ya Gesusu. Mheshimiwa Kirage, karibu sana Mestre Boirembio. Bemana. Matoko arachi. Bemana sana yo mutamishi. Mwana wigana na Ndizi TV abori. Tora kwanera mangi gara magenda. Last time I was here nkaite metinye edrange nani kusikianda. Mwaka turaya. And then koma tuwalenga. Karibu sana. Meya ekitaseni ke Ndizi TV. Tujara ko batoko sanga amana umanchumo ligerelia amange hayo alingete amagendro emyaka evere. Myaka evere yaitire bango sana mheshimiwa. Bango utobugete nga no mwako utorita sobo twali kiriso ko barayiga nabe yaitire myaka evere. Asobo koreri imeya CFCA asema yatakoba mogocha. Au nakia bira se myaka evere. Menta mishi myaka evere. Ne metambe na ende mienge. Alright. Avedre metamba senge nchemirobeli ya beire menge twabekire yogo korro mwananchi ayande naro to ikiraniri ayande naro to tra ikirania ayande naro to chande to bongo na kidogo korro to ikiranie asenge nche miaka ya beire range roche unabono to tigaliti miaka not really 3 tutiriti miaka ibire yoka ya magendo yonde guchi alimo no siasa na bintu binde gachika do na aron tokore nto ikego kora lakini wana asemero beliyo ko bange bintu boronge buya miaka ne ibire yoka tutiriti yes tumanya gusuma lakini renda ase ibire ya etire to atemira sto konyara una abarai baliye bananchi bachorete bange bakatanga bananchi goba baira magerera kigima musugumira se kona kwene kinga manyara ko mu kuikirania emerobero ya magendro sometimes ngi amo chandu ngayo guchokoba ose okoranga ji manifesto chino chiko chichia bagoro kigima bwetania ya ayo menta mishi no manyete ekere to kure manifesto yes tokoro bere manifesto in every sector nsemo echisemi nsemo yebo chenu nsemo yechipara nsemo ya agriculture yobole mwine bintu binde kwanyoranga binte bibyonzi pikire wacho rumurai tokonyara kubikora limo lyoka alright asenge ncho emerobuli serikali na mangana echibese che serikali no manyitenga weka ebinte okobikora limo andazi waya konyore basari tokurulimo mwaka yes chipara iso kotoka no bwate chipara chisalegete nonye 20 toko chikora limo egokora akoranke chiri chisalegete mono echinde na kwa chirobeli kulingana na chibesa chiri chirase budget osemerobeli yobegete ase chi project chiri obegete ase budget alright mwanzo mo ligere sanga kerengere kyone bobwatari boliria gwekira togene tokobatoko mheshimiwa gotumerande elingi aside gachinge tiriga ndo chenga bangi bakonyo gusabanga yi amisi elingi ere yo murobeli ya sabali bali garisco tarasanga na barabo eran bagoswa imme ya Ndizi TV News Digital na boko bwatia ngwane ya marago batoko sanga amono mheshimiwa na boigo wetarase YouTube channel no tore live na bali garinka haseti bya ugabo namba neroro ya SMS kunya gwetaga gwene kinga nayi bwanyare ko bago gotomari boli byago abigo gosange kerengere kyago amuna into ase myaka evere abara ibitonyare ko babisi batoko barangire toranyara ko batoko sanga abere atato ibitonyara ko batoko kwene kya una anyara ko bawukira na senchira yobo ikirana mwakie kura we bodi ya Gesusu it is your time bono nyara ko gosanga amuna into mushimwa ndege sange amuna ye elingire gaiga echinga kibono kigima to konya ko ene kyanga ospia nyare ko baga go ikirani gwa senchira yobo ikirana wanda si asole nekinga nayi kwanyara ko gosanga kiranga kyago amuna into marago bajabona libori lyago igolira belienge ncho kigima wetera se mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital wetera YouTube Ndizi TV News website ya www.ndizitv.net marago bayabono and on asole sange karanga kyago amona intumeshimwa nadhani yo right bwana ndika otomere link yo ngabona na gotomere iga
kimbari ndani tunyara ko batuko sanga amonai miaka ibere chingaki mwanjo morigeria devolution devolution nyala ko bo kana kiwa chi sector chiro chanya ko ba chi kurene kwa sobo de chi county ajina to chikoto kone na ba MCA mushimana chakaranga mparo no nyaba ko boli chipara baboli no nyimero beliyo yechisemi chirengete labda secondary onye primary bado tenga yaja umwe MCA tutanya gukora merimo ende yonse kurende kubatikana rende nomoro beliyo bwamangana county government tikete twasobo nke monyara ko bogo tunyuria chi sector chiria umwanchu murige no mwaki kurara nyara ko bago kuburia nga umwishimiwa nago chorete turaikirania amagendera se sector yine ya sobo nke Bemano moralia misi aseli swali elio twachole twe buna ba MCA na bande bagachoro buna babunge senator women rep tokaenda pako mo governor no me president na kiro monto na babwata majukumu ali amurengete gochiaso munanchi credibility ya soete nabo yabagetunga national government njabwate ne bwate bone merobuli yao ebwento gokorro munanchi na county government nere kabagero merobuli inde ebwento gokorro munanchi ntubona county government gosenje buno mu MCO gesusu amangana chipara nchiro chire under the county government na ende nchiro chire under national government echichiko koruno mu bunge abwe constituency na echichinde chakoru no mu MCA amone county government amangana nyagitari igare devolved na arase county amangana yechi skuru cha ECD cha bana babake no chirase ase county lakini primary primary na mangana ye secondary igara se national government amangana abugo chigoro ntobwa vocational training centers VTCs chiro chire ase county ntobwa tamangana agriculture na with devolved ya na bintu binde no nyamangana lands naro are ase national government na nara ase county government yes timno sa mwacho morigeria mushimate to chakire ase omoro beriga tichira kwanya takoba go kuriera abamenyi be ward ya gesusu okoreka kwanya ko bago go sira emero berio yabasa na kwanya kwanya ko ba uko babeka ase omoro berio oyore omwekera 2 years down the line mero beriki kwanya ko bago ko implement gali kwanya kyabuna abasa banyara ko bago si biya mono ase riswali minto amisi yes akeretwale ko boli chikura ntwaliete chira sabana inchi na mo especially asaba antubaito bara ababasaye to kina bonega nabasaye baito bara sichiwodi cheto ntwabaliete chira mo especially choko baligiri gasi ekeretwa beira se twasoira se county na ko basira se chi youth group na kogera at least to basugume bakorege ento kelikera bayimuki asobima bwabo asoma ko mutangani oyo minto amisi kera nacho ole tuwe naende domanyete tu abwato mugabano muya tugatwara kiro monto no muyulenga se county bono gwikatware ko wakesabu yokoroberi na kemeroberi yamagendero go gukorwa tutebe mwako uri mutangani tincheti go kuna mono emeroberi yotoye county apart from ebintu biri nanyo tase budget mo especially chipara ndebo mwako mutangani I did some few roads to try to gukora supplementary the budget ya 2023-2024 kale machipara chalenga ngechipara saro na ibere 8 roads alafu rende tokarobe libone binte bingi biritwale ko chigokora ase financial year ko bwatia una mangana yo bocholi we chichiro konyantura igora chiro ya gesusu tukakora bocholi konyantura tora igora chiro ya kema kama tukakora bocholi amangana ya mache tokaroberia so that ebinte bitwaroberti biga chago korekana ase financial year bwatati so eli ntanga niero piwali na kolete chipara choka all right yes abwengo ga mushimi watu asumurobeli bwa basantu aranga you launch to murobeli bwa konekana basabanyana ko baba kwerikia aso kwenyorera amaigelio anene yo Burundia wichigali no nye refresh course aso bogende bwichipipi was it a volunteer kwanye kwale to say aringe due to public demand aringe a part of my manifesto na ende na promise ya basaina kikonda aso yalia
ni nyare ko basira senko nyara wetera nonya se basari ye county tokorwa. Actually in the second year nalina twari to Moroberio. First year ntwarwete basari lakini ntwaete nonye vocational training center because ntwateti abantu bali abanafunzi bali bagure nonye matemu muntu bote D+ muntu bote D-, takwo moyo nabo tokonyara kumusira agenda se vocational training center agenda enyorere amafunzo anyore skills yo gukora nonye mangana y'ubundi nonye plumbing na mangana y'ubwagachi. In this second financial year to instance no mugabana tukateba igo document chibesa so that we empower abasaya babaito ba college school watagete ko join chi vocational training centers na bali batali kwenyara so that county eba e basari eba sire banyore na barabu e certificate ira bakonye so ngima bawo mambi ono segodi ya gisusu ntwa sirire abasaye wetera ko baira se driving school banyore chi driving lessons no manyita abantu abange mo especially abasaye babakorundi boda igago ko school ogenda bwegera boda omanya kurundi tu lakini tako nyara komanya machika paralia kwanyora abange basirire bugima bwabo asengencho yo gwetania machika alia para tugateba telibuya abana abaito basirire bugima bwabo asengencho yo gutamanye binte binge na into abaraitoro. That's why na irete gitambukero kyoko baira a driving school so that baenda banyora mafunzo nonyega kurundi pigipigi omanya nonye yellow line ngendo kiparalia omanya nonye a road sign omanya iga ya every stop omanya na kyako negotiate nonye ko nase so anyore skills nanda anyoro manyibo ko rundi nonye pigipigi elia erinde nonye na bako advance from riding boda agenda kurundi nonye gari nonye matatu. So na bange baito ntwanyorite nanyorite abange bare ba mahete kurundi nonye gari lakini babu ati driving lessons. So nkaira abana 60. Alright. Apart from abana na sponsor te kuchiase vocational training center abana nge 30 60 mbali na irete driving school na ande kwikira bone gankaite baisire gukora abande erinde nchenda ngeli no nyomo governor itache ko commission amangana naenda ko bahano nyichi certificate chabo basoke bachi kuri yemeremo. Alright. Yes. Kema sana ase wodi yabo mheshimiwa chi vocational training school ile ngaba. Igombo atebere. Yes. Nero ere korku gitacho ere gali gisusu naende nero korku njoro do bakonyero kali atirimba naende tubatiria tirimba institute mata. Yes. But we are planning to change the name so that riatirimba ebemo ndetonyero keli etaliri turaigwane ane rokunonya nchoro because ere nchoro lakini korku riatirimba ne eliende korku riatirimba so ere nchoro nero ye county eranda county government eyende eranda national government. No to erese labda the current status yechi institution ichibere in terms of facility ya wanafunzi na kero kile mirabilio ya masomo ya kiraliti ba. Mbia mano seri swali ilio status yechi vocational training center chito nchiri bobe mono do rende ntolageti ebintu tokoroka equipments chogo somia wanafunzi bali baralia na gamba na principle ya liatirimba enchoro agante binga mbabu ati kwende chogo somia banafunzi aba naonye gitacho. Yes. Actually abanafunzi gitacho bakeire asengencho evyombo biko basomia tibiyo. Yes. Lakini tuwabe gitemero bali nonyo mugabana na pusheti sana in this financial year ntogore vyombo biribiragere abana bali banyora masomo gwetera asebinte ebyombo ebi erinde banyore those skills boronge gwetania because umata igari practicals na chichiri chinyinge ononyo mu subati gakwenda kwegera ko minituki wikatware damiri no manyeteli bwate tuki onye tako nyetwara tako na kiara manye komina because to nyara koleto monto chake ko mina na endo musali na endo rosi so ngochi tole ku equip chi vocational training center chito asomo akoyo nainde no moroweri governor aire okoboko naenda agosuguma zaidi erinde chi vocational training center chito chonsi
chitware equipment chiri chiragere abanafunzi banyora mafunza mayana skills chiri bagosomera yomara sana mera go bono mancho mu ligiriria liboliria gune birengali bia torochanga no bigena to ko swaga ya nyara ko to ko ligiriria twensia sogamo trase mitandao na bali go bagena to ko baba ko ligiriria mera go bono anda sia sole sanga kana kiaga mwana mancho mu ligiriria umheshimiwa Anthony Kirage yo mo MC be wodi yage susto gena to ko sanga monere mera go ya bono asogendrete ko bago go tubatia karibu sana go gore TV yago tuko live kwene kinga tonyera ko to sanga twese mheshimiwa abange baba menyi tari ase bodi yago yoka go bagotanga mwaro kanne mo kwena na libagari ne no chiaswe oborosi bw'ikiba mwasikiririsko umuruguri buno yubo gosira chisemi especially ya chi vocation training school echo. Are you realizing that maybe you are looking down upon imuruguri chisemi as ki manifesto kino mara otanga ya abasainto nyara ko batoko bagorora no kwene kitonyara ko batoko basi biyamano oyo mintamishi ntagete ko kweresa nga ekeretu abegite keretu ko beke manifesto nsi una nchekere na sote county gona nyoltinga omo governor Paul Simbarati ekerare ko kore campaign ga tetie abantu ngani mbaretere basari ri etayo ne ko seta etarabo asinga kintambe no yenje gona tetie bana njinga nchore na nje ningene kinga tuwabekire mirobelio korete basari gochasimo rabana inchi. That's the first thing we did. Ekeretua so county tokanyoranga ebintu mbire binge bya tikitu maega. Yes. Bona chipara chinyenge wodi ane chiasalikite. And that's why na ete priority kora harosi chipara chiri because umwanafunzi no agwete para ili umanya kwende school. Umwalimu no agwete para ili umanya kuchikosomi omwana osaba abanafunzi. But at the same time tokachireta limo amone chibasari because we promised people. Ono nkaete ase county ya Kisii tuwatemere ku balance kidogo especially buna ase wodi yane na kundire chipara na kunire amangana ye basari yero obvious mwako matanga niyo kabere tuwaina niribia sana tuwa promote ria wanafunzi aba boda mina aba sai boda kwenda konyora mafunzo tuwa korra mangana ya mache na mangana ECD classes ndoge ndrete actually ndoche nto balance tindu engere timona sense mechi para sense me mobuna kwa gebekire ndoche nga nonya mangana vocational training center noroche we go step by step otoko genda twanyoranga twara akoreke kere kitora tutarakora nonya mangana chinya gitari twakunire na ende no tali chonzi lakini ndogenda tokonya kobeke mero bono ngo balance story ndo engere tia samo mono lakini tokoligiri priorities. Mheshimiwa nyagitari ya Jesus. Right? Sub-county. Yes. In sub-county. Yes. Jesus ne nyagitari ya lego tebeka na gukwaneka samatuko anyareko bagagweta. Iri kare ndrise gwetagaria. Ne nyagitari abange bagotebanga yairanire maiga sobokoreri buwaye. Very true. Nabo igo abange bakadore lifaro ukigesusu rero mbari gweta ukigesusu bagota utakaroka bacha gusumbuga. Very true. What are you doing when you are nyagitari ya yes yangere ko bage gukina na koira na sobokoreri bwa gwakari. Biamono. Oyo mitamishi kere na soeta sekero geke ke MCA. One of my manifesto ya renge ko chenjia amangana echinyagitari amono bochenu. Ikona soete nganyora nyagitari ya gisusu kwanika ke wate litalibe. So tambo kerege tangani na irete no go isaransa na sesbali tukabora na kimo chando ngayore amona administration ya nyagitari area. Kanyoranga malalamisha chire asa administration mono. So ngamwanga tiganchenje umujagitari monene SMH amono mo admin na ende torre abantu bali babutira alimo na semyake menge banadira salia toleta abantu elinde abantu abayi bali ba masiatara na rugali toratebenga ayino manyito nyali bogira nabora nyole bimoga itaine no nyisikalia wose no musani okira tugateba tukura maonchero litangani elinde tuchake bono ko make sure nga ngo advance tole asoko nyora abantu abaye umuntu muyikira akire gago cyane kirengirikiya ekeya that is ko bomuntu oli obereroro so tuga change administration yonsi
nase simbaro barenge bananchi bale gotenga na kwenda yatinda ere shift butuko kwanyora atinde tubutuko no nyumurire kera koretwa tariko nyora huduma area ya kawaida senge njomo ndo wende kumo chandikira igatindite. We made sure nga tuwa transfer ere nase bali bale ko nyuno nyamarwa tugakora egento gekorukwa tugachaka go change bintu na programming enya so toka advance kidogo actually esa mwacho lengo ole kurukumonda nere na rochete kirena swerte. After some time governor na wachita alia kanyora nga naende merobeli itera babuya toka change naende esa mwacho omungawa gacha naenda gacha ne program arenge ngiamono program ya gedringa enyakitali onya se lietali arengiriwe digasuka sini niko be lietali ya sinini dontora kora ndogenda tokonya ko tware merobeli yo chenchenya gitali eri na chi program to bwate cyo ko chenchenya gitali otwa cha san administration wono to gacha infrastructure because nonya magachali maite na alia makoro merobeli to bwate no mugabano ito na kera tari na roche tukaigwana chibesa chibe kwa se budget toche tokore no nyeri renovation nya gitali eri bona bono onye kwa itiro bono igana bokoranga perimeter wall ngobe kwere tuwa change no nyege ita bono bwango iganto change no nyama bati ne mochari maegari dogente konya konyerosia actually contractor nere na genda temiremo by the end of this financial year ni monyete no nyeri itali nya gitali eri aselire na bora nyoreri akinire kidogo because a sub county hospital ya twarete itali gia lakini gache kaira nanse ocha konye kinitego kinalimo ngapwa naende ira ne selitali ne process yi ne rotogendrete naende ngobwatana tore no mugabana Paul Simbarati anene mono ne ronse ge tribu ya sana sengencho na mbekira chibesa no nyase budget yo ko make sure nga nyagitali eri tuanye kinire birengo na onye amangana administration naro ndo chitali bobe mono ntogende tokonya ko kinia korusiri lietali ribe koleta lietali ya linya gitali. Alright, sarega korobanga rich master utota gotabanga semechi basari umeshimiwa kwa kolide bia nande watemire kulinda sensemo ya match especially as a location ya giteli ni go to wetama ko match tai. That's very true. Sawa manye bagiteli moshka. Giteli ne bwato ko ngwa match. Giteli gali ngora na byo no yira match na bintu binde bile gali yanga. Minto amisi noche giteli nongorwa. Yes. No seito. Akidara chakama ngendra gorokai. Obogongo bwa mache mboro. Lakini asenge nchuto kwenda ne merobeli yetu ya serikali ngora. Ti onye ndrija naro kutwara ko boyo mitamisi ko naro ko beka mache gesugo diengima. Lakini na ase financial year era na tema ngabeka mache asakoro kumasabo. Ngacha ngabeka mache asakoro kukiomiti. Naende toka rehabilitate macha aliko enda ku Chironge at least abantu bichironge rogorali bono mbabwata mache actually bono igane estima saligete kidogo oboko ngumbro obwe estima lakini amache ntote ngote matore ko nyarekebisha naende tonyaretera abantu bona bono geteli eyu aba plan ninde menaro eboholoro asenge ebol nde nero yarenge ntanga ni mheshimiwa matanga ni yalemete olikoro ku mheshimiwa Sami Keronje na remete gishima egali giteri gishime kigatwara bokongu kigatigwa chichuma chiri chikabosa chikaenda chikasalia machi nonya kiraba engineer bakiraba chetoro bante tinga gishime kenge konyara koba wono they advised me ndeme gishime kiya so abantu baitu bageteri nimanye tinga mbande merele senge ncho miake ebere na kolre nimbwate mirobelio kubeka macha sitokorokanya mesocho na geteri na ende nchinse mochinde emerobeli ego cha ngorangora bona togende tokunya kobanga ase location whatever ya getel chi dispensary in Chiroro. Do you want to tell me labda chi dispensary chi we exist your own chibugati connection ya mache and how do they serve? Chi dispensary chire ase location ya geteri chire ibere ndo wateke yani dispensary tokatwara na geteri dispensary ntuwa bwata macha ale kurura macha na ararenge gusabwe dispensary especially ya giteri no itangia wekire but ekere naso bagambi nkanyora company to ikoro kuwasko nero yale go chandikira mangana ya ye kwerende yo pampa mache na kyango nere ya bwato buteneri galia tukanyora nga wasko yenyene
njarenge gwaka na stima. Actually bill stima iregaria na nyotere over 300,000. Nonya rero bona tugukwana na etero bisia Wasco ko drop lirube nga inkige kogera watara emerobeli stima watara kana stima because stima na chire, that's why abantu barugurari batanyora mache. But nabe gitemerobeli buna bono mutenyo togosoa ngo irande chitangi chiskuru echi so that to collect nonya mache aliembra ase chi dispensary cheto amone chiskuru cheto. Meanwhile togendete ko fuatilia mangana Wasco na kitoko nyora bill ya kanwe ama chitonyore nonyo muntu likire gari Wasco iga chita katige gasi sengencho nkate emerobeli yabo njarenge ya chite gatwara bututu kanu kidogo nonyo gwaka na muntu uli oliko ko maintain na ko pampa macharia ekaba mekongu kidogo so ingende kufuatilia but meanwhile se program ya mache ngorunde nonye chitangi chirichira tokonye ko sangire nonya mache embura na tokanyerita mangana ya yokolema chi bohol. Mheshimiwa labda nende liboli na bolire gaika na bako nyorange department na labda ekulete national government lakini ende koro morai udio gwikirwa mona bana inchi karokende na boli bilago kobika gotia sol bado kurwa sensa meyo ya gatiri ya kotaba gaiganga no power right now. The transformers taken 5 months. Are you aware of very much aware? Yes. The transformer nja atwarite shida. Is it true that it's over 5 months? It is not over 5 months. It is now 3 months. All right. Yes. Estima egasirali eno moment intu buna barayi bono gwika bana inji batoboli badrende nega sia national government kerena afuatiliete estima ya transformer ekatoka na ibate fault bakanyoranga transformer yuteko nyara korekebishwa bagante byo mheshimiwa gento turakore twanyoro transformer eteko tigatunyeire toenda turete transformer inya na no maite merobele Kenya Power wono inche kerebate ebere inche tingo swana na mono bakaire transformer lero na fuatilia manganaya njabie ko manyene wante transformer bado njira koraki njira acha because they were changing a new transformer yari ko be kwali ninya one yenyine erega nyire eretu emanye ko be kwali wono nende merobele ya Kenya Power tingo gaenda alimba beterilinga nyerete wono mambi but bante etinga mbomo remereria ntebya abantu baitu baba abaremereria ngo beka bale transform iyo erenya erinde agendri actually no nyanya gitali itu ya geteri dispensary tebwa tistima bone nonya marioga ali ariko gachwe se fridge one ga nkaete ayande ga saligite. All right nalike ga ukoro kwanite umwa wa otaba ebara ya mesa bisabiro chempaka raganga ngaikwairo mushimo mbemano epara ya mesabisa biroche yago tebane nyimete bya sana. It is a new road. A new road. Ewende ko koru opening koru grading na ende manya ko koru wono bamanya ko compact area. What bigeta se budget ya last time usana se budget yo igera se actually igera se budget ya this financial year. Right. And epare yu ya abana inchi banyega ndiri mono sana. Lakini igere stretch ya 8 kilometers. Iya gerete ngali fans chinyinge nonye kabidi wono ntige nonye koroshi bintu binde elinde mbeke chibesa chise ne chokoroshi pareli. Batanta gete ko tebya abantu baitu bageteli na bali babo yoma matero cha se pareli egweta. Emero benere tigalite ebere yoka. Amangana procurement atigalite elinde tonyore contractor iko chakole me pareli. Chibesa chirocho chira se budget na ende chisa ine chikoroshi pareli paka ebe because tari opening yoka toko chikokora na abegete chibesa chikokorega sionsi paka graveling by the end of the day onyore pareli ya bere bya ekokonya abantu baito bono ongo sababu lemelinga epareyu by the end of this year or latest January na bakonyora ya rosi yebona sana ile koronga vini abuga kurugete ile kota watching live kurugete market ge sword hago tangege ntone mchapa kazi mawo lingagete na ndobuli boli ya slay s watching live kurukisema chana kuru tumaini. Asante sana bara ibeto tukivatwene kali amagendro tundi from ge sword geteli all right hase manifesto yago agotabanga nara yaya kwanyale ko bagogo ikiraninga gite ayotoge ntokobatu kumubulia umweshimiwa tobani boli ya ugoterase mitandao itono tole live ndizi TV news digital na boigo gwetera ase namba ya SMS yera city ya ndera ko batu kuligire gatia chi SMS
kwenda kwa gutuma imarago banya bono chenga togenda kwa togota mheshimiwa atokende this one time ndio senaki watale tu ise ya oborai wa ikiama kayudia lakini imbaroro barabari kiretenga ni wa seti kiama kayudia kanyara kwa gosoa na go support serikali anene iyi bwato gotendirwa account ya Kisii serikali area ya ODM. Those allegations or say Bemano. Are you still in UDA by the way? Nchero mwanachama wa UDA. Yes. Nainde tindaru UDA. Nainde tindengere tikoro UDA any time soon. Yes. But ekere twale kuli kichukura oyo muntu amisi. Kiro muntu ga wate kiama kyaye. Omuntu oliko boli obo senator iga bwate kiama kyaye no muntu oliko boli obo MCA baro to abwate byama bito lakini at the end of the day manifesto naye mtu abwate kuchiasa mona inchi UDA nja abwate manifesto ngao tofauti mono ni chama chichinde asenge ncho onye to promise ti abante basari omuntu olenge UDA iga promise ti basari no muntu olenge ODM iga promise ti basari ekere naso county kanyora omugabana ito Paul Simbarati iga choro tune kiama kya UDA na ODM na inchenga chorone chama ya UDA kuruge susu to kaumera ne county to bwate kerenge kemo kyo gokorro mona inchemiremo na endo mona inchi kira to chorete elinde tore tamagendrange nasibali ngaranere bya nkolega shino mugabana tali kurwe chama ya UDA nga ntige chama nso chama ya ODM bona amangane bya magotu watigete maega tugateba ona tukoremere mamo asenge ncho yo kwimukyo mona inchi igoro na kwikira ni chira chitwali eta sebali ono inche tina tigete chama yani mheshimiwa ngajoini UDA asomurogere nororo twase obwengeke gima mwata bitunga ngolikiro mwari ngama amarube gosa amauko chinga ki by then oyorenge mo forma amori kiumana bikiama ke UDA Cleophas yo nyaza ko ba ko suboranga mbaroro abamisi barro kana basiri kiama ke UDA do you ever receive lirobe lioko nchinali kero tuliruwe yes lakini tinaroche sababu ya tinaroche sababu nene nali kero tuliruwe because bale goteba na chire mamincha namangana ye chama abo senta chete mamincha na nchi na baboliti bante ya magosane bakweres bangerese tigo ikirale na bonga nyetenga magosa na kolete na haralia mheshimiwa are you doing your oversight job as OMC bwa award ya gesusu na boy gobu na county assembly you feel strongly because bangira batota nigo mwamerirwe amurabda na executive you are not able ko ere kieringa manyira kwa moko lega sino ya oversight ya sobo dinibeko mbia mano oyo mentamisi ande ntagete kora eresa no nyomo na incho ntegerete gusondigireti amanyenga ega siane buno mu MCA incho nchorere no mona inchi nchendo sirichi ko ega county ase county assembly nche ko represent abantu bali banchorete in case nga bukongo bonde bwensi bore ase mona inchi ni nche ngo boreta motu ega ase county elinde tolige solution korworo namangana oversight ebinde bitatu nabinchorere uno mu MCA igo amangana yo represent abantu namba yemo nonye amaeleza na kolete ro nsiga au representative abantu gwetera nonye binde byonsi pitwa kodra se miaka yebere namangana oversight na roto isaranse te poko ngusana because kendenge yo nonye project netera korwe into aba MCA bune ward yane ebe te kurubuya ebe ne para yale kole mune contractor para go ebe ko moro momuya ona bono chipara na alemete first year paka bono igambono chiacha kire konya gokoraki korokana nga embura ngoso yango nyago saliere but they are very strong chabeire chingiya chigweteka goikira boniga ni chipara na mangana ya mache na kende gyonsi gigo korogwe katokoro oversight elinde bese eliyo mona inchi kutumika twamanyanga ya tumikire to the last coin na endo mona inchi orore value yechibesa chae aiga ase county into na ba MCA ngova sa toro mugabana ito na executive yonsi nonye miremo nonye mangana ye budget na kirege into kelige kole tugali we katobolie ke na kikere
erinde tonyore obumanyi no genda gari nko bori no monenji nga egende bill gete mwete tiari na kiarenge so mangana ali ogota nga tuwa miru go twa oversight role yaito nkagerete nga ntogendete konye sukuma na ende ndo chenga ngubwata na tore na executive ngubwata na tore na executive aso gwikirani emirobiri yonse pie county and then kate this time round ndo che kwanza otokonya ku advance because nonyabone gabwango igankaito mutinyo gocha chi project kya this financial yango chaka tole abo ase nonye pare yugwate buya mesabisa bigweta getengereiri erase moye chi project chiko korwa nonye amangana ya match into begete so amangana obasaitaro yo menta misi una account ya kisi ya MCA ntore kipaumbele. Alright. Chipana nchile ya mheshimiwa tunde katengu watulele labda no trairanili no manya kumanya ngambaro wale concerned Janet Animirieri hakotebanga para ya mageto getengereiri inapitika liyo chungo ya isibo osawa chiparecho how was the status chiparecho tenda chiguya ikorokuwa nere ikorokuwa ya mageto getengereiri liyo chungo ya sibo chipara ensemo ya giteri tinga gertigo se para nero esari gite boniga unless riolia chipara chonsi giteri galia echirebuya yes ase wodi ane kaite chipara chira bebire para nero chibobi esari gite nero manyite esari gite gwikira boniga para nero kurumogonga yaenda yaeta masabo nero yabeire yao yaire ne bwente ko maintenance chipara nge isatoiga. Congratulations, Honorable Antonio Ngundi Krage, you have made a sword great. Your development speaks in volume. Mato Complex Davis. Jeff Badman Getenga, okay. What are you doing to ensure security in your ward is intact more so people are killing each other like dogs? Yeah. Amangana insecurity tuwa na temire konya share amon administration yito kuchakira ba chief. Yes. Go chapakas omuSCC omuOCPD ndo twabere tokosha ndo atwara nonye baraza igari gisusu because abayibimba rokana bangere goswa kwibira abantu chinza chamapema mpaka nonya basigari bali twanyorete nga abatarenge ko respond very fast okonyoro musigari yakwakirushi imitata gitiko bagachenchu kubonsi we made sure nga bachenchiwe twarete ro basigari abangao bali baranyare ko dumyo monenchi asenchira erengia so buno murainje nimanyite nga ni ngobwatana tore buna bono mosipidi ito ntomanye nene ere bya sana na ende bintu buna bya insecurity kere bya beire kere ngo makresi irresponsible very fast na onya basigari batemiro nonye kurende gesusu division abasigari barengo bone go bachenjiri nonyo monene obo gachenjiri na ende every monday ngo tokanda obisi omusigari na chobisi recently ga chimande beretinda toko obisi na chobisi agante binga nagende tukonya nonye patrol of late ngwa kabale batakatebarende abasigari nabakabwate tukagamba no mo CPD baro belinga abasigari bamentu alia so that nonye kereba kore patrol abande bagotigara abande baenda chinsemo chinde because gesusu yeito nene right nalika yo kubolinga entire area ya street like I think ya gesusu market is it in place nje atware faulty na inde ntogigende tekonye chanda no I was there recently chibal puntualeta tokanyore bintu biro konya bya bosire so we are making sure nga you by maybe next week amone management ye mine committee ye market to renga tai okire but we are also doing street lights very soon goetera se county to ya Kisi ndobegete chibesa choko beka chitaya a lot of places in Kisusu ndo bato center boke bobwenta kobe kuchitaya igonere in program. Mheshimiwa usikoli wodi ya unigewe baga ine county ya Kisi na actually ya Narok asesa ya Transmara. Buna mheshimiwa kirokenda abiyotekene na advantage nga no more asmu baga igoro kwenekya nga abantu banyare ko baba kwegendereria especially ya sobunchoria ekaruri ya bamate bali baino they are good at sobunchoria no boremi what are you doing at least so project ile so korani ye kobareta amo abantu bibisa kwimbe based on the fact nga wodi ya ono area asmu yo mitamisi liswali lili ya sengencho nimbo atomero bili oyo mabuka oyo mbegeta sebiringe nimbo te project ntagete kokora egali ya Giteri market
actually by January February imbegete omoroberi bwo igore chireri because abantu bamita abamansai no bagocha bakore biashara ya Giteri eyira se Kisii County na into bagusina oto kuchitware mamansai garia twasime kachibando twacha twaragerera chifamily cheito gocha ose twoni twasomeria abana so no intagete kwigore chiro ya Giteri eyira abe around January egento gyoka getigariti I'm supposed to do a toilet echo nero igari Giteri taragachwa ebwente kwagacho very soon so that toigore echireri ya Giteri torosie back street erinde to expand echi market yali ebenene because ntomanyete igari waona natobeka to se kunyigorebe livestock market ndomanyita bamansai igari mbatokoli biashara na intunto kine wetera asoboncherli wechire yu koba echire nene ase border ito ya Transmara na Kisii County. Tababoli na mange birangira ne bingi konende sencho chinga kine biro mweshimiwa. Ase amyaka ebere bono timanyeti tu oligile kamera lyo tebe mwanchumu oligila no mwake kura we wodi ya susunga. Nere yeye osemero biri nere yeye obange turachko bo ikani buchemo to ke ndo timbaro bakwane tegore chibara mbaro bakwane tegore ya estima mbaro bakwane tegore nyakta na mariyo na yande. Amange kirokende muro biri kiroche orae ira asumwanchumu oligile mwake kura bo susunga rachko bo ikani asubwa goiga osilira sipaika. Mbiyamano. Asemero biri erase this financial year. Minta misingwara maswali na mbaro wabo lipaka chipara. Yes. Wango igangoro sitole epara ekoruchibobi yagenda paka magonga eyisalegete ngoro sinde para ekoru ikenye yatambuka kuchisansora eyi abananchi baganiri mono sana naende naliete irango nyerosi narenge noera somoro beliboniga ngobe katura mache asakoro kwa Nyamesocho igetunu igurali skuru ngobe katura macho ororo ngoro sitore a dispensary actually ne merobeli dispensary ngo chakere weekend ekoro kumasabo dispensary it's a new dispensary ngo chakare contractor ngo chakare weekend akoro sinto abwate land dispute ya edre ase omwako oyo bwechibesa ntobegete amacha asakoro kunyangonda friends mate gawente ko rosie boholoro amono ko renovate Nyagitari to ya Kisusu sub county na mangane mocha ndo bate meroberi menge katikati ya lakini area wango iga ne chipare chitotagete kora kuna ne pare ye echandita abantu ba minto naende ya na nyekwandre mono sana nimanyitinga by latest by January na wakonyoranga ipare ya beri yabona sana mweshimiwa we gave you a very short notice kolende nabo kwanyara koba ko migerege limanye teyo shedi was very busy kolende kwanyara koba ko ikana maigiga tasene kelezi TV nane no mwanchayo muligire mbiyona na so ncho kolende kwanyara koba kubulia amabuli yekenge kenne kriya kokunya ko ko tabera tataria gendre tabera nyareka na taikira na kira ensemo yodi ay kolende kira to kutume kinyombe chubaria ngo bakonyara koba kwerera amange naye kwanyara koba ko reketari kwari kabisa nataka kora nyoli mwananchi na ki yes ekereto kubeka emeroberi bona norocha se emeroberi tinkwani tichinse muchinde nga nimbe kamache na kwa na chinse mirenga iberchoka iko tukogenda ne budget ili tubwatenke every financial year ngoye kutora kabesa kake twa budget na kinki tobwente kokora bono otokuligiri priorities twamanya epara era segete ya salikire asekita mache na bolite mono bono those places that I've not mentioned naro nimbe kechibesa in the near future because at the end of the day we katoro to abantu baita mache kuna twaliete ira we katoro sere abantu baito chipara amone chibasa rina gosira nonye abantu by the way ECD classes have you just built labda ndire wa gachire process service tinda rosi ECD class nonye kemo in this financial year nkaitene kemo yokambwate asengencho wesa chito account njiri ko banyinge mono turarosi bwango chonziga onye ndito twara chibesa nyinge onanga wono mirobeli yonsi onanga wono ototimugite but asengencho chibesa ni chinge otoko chibaga bunawo tokonya gusuka mutwi alright yemona sana mwancho muri gerelia sori nyale ko bagusangete ndereke mu nanzi to wagranga yemona sokolekia
na kwa jana kwa gusanga mona into mabuli na mangari ngororo kolende mweshimigwa Asonsi Kiendeli kuminiri dinga bado nabumu ugendeta kuva mu kubuli kumanyara kwa muwikania emerobeli yechi especially se wodi ya gesu so macha ali tirimbo getali water supply igara sumubaga ngagetebwe wodi ya gesu na masimba igabange labda ngotwara barogo semenga macha ali ya water supply anyara kwa baga ko bakonya ikirago pambi okurugalie umurobelio abangi bagota go semenga at one point anyara kwa bago gukira ni wahinde banyara kwa bago twara amache abo mushima tokone iriama chinga kirende ogoso wase umwaka ogatatu kwaneke nayi banyara kwa bago ikira nimero bili amagarebe wodi ya gesu Poni abega tasenikele TV togokobaneria ayari amaya. Yabono sana sabari manyara ko musanga mona inzu kura sense moya kabere sana momanyira nyara ko bakonekia rachibicha muri gichago chira senchira yobo kiro nyara ko batogosanga amono monsebe wodi ya Yesusu mashimiwa Anthony Kerage huyu nyara ko bakorera manke yamarabire era tokoba gago ikindi. Yenda ko kwa Jesu pata misi twako ni robot ko kubiyana ko oborira bya mushima ndara ko rapi igatoka ni umwanchu muri gireri umwakikura we wodi bisoma. Mbiya mono abamintu bagisusu bali bandikira tibi tagete ko bairaneri ngambiya mono asogonchora ko mu MC ino wasemya ke 5 emero beri mbegete yo kubakorre meremo ninyikiranie naende gwikira bono na temira sengonyara oba korrega sieri na asena ikira semya kebere emyaka 3 ere gochimotwa nimanyite nyasaye na mbwatesie na inu motara mona inche elinde nyikiranie chira chirina lieta semore naende mbeke meroburiane gocha semore asenchera ere engia naende enchera ere yobwasi oku mbiyamono nyasaye tigaba saseni naende tara na inche asesabali yokobara Yabono sana tokwaniri amma imancho boligeria naye twakwanirie oboligerio biyago mbere yakobwete naboigo oboto obotuko obore oboto ere kuikara litko yangyo twaro obotuko